Mars ni 6, 7, 8 tarik ni salmari ni jarawono ni Afa Kaitor ni samung hayakeba CTPYF ni Bisingtwi ni Afa Kaitor ni Kok Pirna ni tangjagui tongo Sikla ni Bisingtwi Sara Tripura ni Pres Betle ni Bisingtwi tini CTPYF ni Sikla ni Bisingtwi Twidu Calvary Rwng Nokhala tini o Kaitor ni Kok Pirna Bagwi tangjagui tongo abahirokno tino tini Calvary ni Rwng phurungnai hayakeba pastor tei amchaini tini okra hinjaknai tini pres betle ni okra hinjaknai rok borok ni Bisingtwi o samung barjana nawui Sara Tripura ni Sikla rokno tui Kok pirjaknani hayakeba tini bisi kaisani yak olono tini CTPYF ni Bisingtwi o pandano songjajakna thangmarokno tuino borok tini hastini lukurokno kok kasarmani abo haikeno tini Afa Kaitor ni kokrokno pirlai jeng kaham samung hayakeba kaham lamao thangnani bagui tini sukna hawa thanggui jeng phola mothangjaknani abahirokno tuino borokni o pandawa kok pirjaknai hini tini Twidu Calvary Rwng Nokhala o kokrokno tui chap kalainai hini sawi khaika amchaini okra hinjaknai